problema ñambohováiva jepi ha mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ. Por ejemplo, mba'éichapa ikatu jajogueraha porã ñande rapichakuérandi. Heta hénte he'i che ajogueraha porã enterovéndi, péro nañemetéi iproblemakuérape ha ndajapói va'eve ivaíva. Jaikuaa porã ko mba'e he'íva umi hénte isiertoite, es razonable. Péro Jesús he'i va'ekue mba'épa jajapo va'erã jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichakuérandi ha avei jahupyty hag̃ua amígo. Ermáno, jaleemi ko enseñánsa porãite oĩva Evangelio de Matéope, capítulo 7-pe. Mateo capítulo 7, versículo 12-pe. Jesús he'i péicha, Upévare, entéro mba'e pe peipotáva pende rapichakuéra ojapo penderehehápe, peẽ pejapo va'erã avei hesehapekuéra. Añetehápe upéva hína la ombo'éva pe léi ha umi profetakuéra. Mba'éichapa ikatu jasegi ko konsého Jesús ome'ẽ va'ekue, pe rrégla de óro? Ko tiémpope heta hénte osufri ha ndorekói esperánsa ni ajúda, pórke la majoría umi héntepe noñeinteresái hapicháre. Péro ñande testígo de Jehová ñañeha'ã ñantende mba'éichapa oñeñandu ñande rapichakuéra ha mba'épa oikotevẽ hikuái. Upévare siémpre ñaipytyvõ umi héntepe ontende hag̃ua pe esperánsa oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Japredika ha ñambo'e umi héntepe, jahechauka ñañeinteresaha ótrore ha péicha ñakumpli Mateo capítulo 7, 12 he'íva, Jesús enseñanza. Avei pe apóstol Pablo ñaneakonseha en Romanos capítulo 12, 18, Jahekava'erã py'aguapy enterovéndi. Sí, primero ñande rogapýpe ha congregación-pe, péro avei ñande trabajo, escuela ha vecinokuéra ndive. Jaikuaa ningo upéva ijetu'uha jajapo hag̃ua ko ára pahápe, ajépa? Avavéma voi ndohayhuvéi hapichápe ha ndojeroviavéi. Heta oĩ oiporavóva iñamigorã umi iplátavante, térã oñoamígo gua'únte hikuái. Péro ñande ndajajapói va'erã upéicha. Péro mba'épa tekotevẽ jajapo jajuhu hag̃ua ñane amígo? Bueno, umi oñoamigoitéva ohayhúramo Jehovápe akóinte oĩ porãta oñondive. Sapy'ánte ningo ñane amígo ipochy peteĩ mba'e jajapo va'ekue ha ikatu avei ha'ekuéra ojapo térã he'i umi mba'e ñanembopochýva, ikatu ñamandu'a. Opavave ñande jajavy heta mba'épe. He'i Santiago capítulo 3, 2. Upévare umi oñomigoitéva ndaha'éi umi ndojavýiva, umíva ningo hína umi oñoperdonáva ipy'aite guive. Péicha jahecha oñoamigoite umi oñoperdona ha oñemongetakuaáva oñondive. Hermanokuéra, pehendumi mba'éichapa opensa peteĩ jovencita hérava Emma. Ha'e he'i péicha, Si no encajas en un grupo, sería buena idea que hagas una pausa para analizar por qué. ¿Será porque no tienen los mismos principios que tú? Si es por eso, debería sentirse bien de no encajar con ellos. Ha ótro mitãrusu héra Noah he'i péicha, En lugar de estar tan preocupado por encajar, te conviene más dedicar tu tiempo y energías a cultivar cualidades que te harán mejor. Si eres amable, las personas que realmente quieres como amigos se van a acercar a ti. Y por ahí, los dos hermanos coinciden en que será difícil mantener una buena amistad con quien no comparte los mismos principios que nosotros. Pero pe mborayhu hína ha la ñanepytyvõtava jaiko porã hag̃ua hermanokuéra ndive ha ñane amigokuéra ndive. Péro mba'épa ikatu jajapo jaiko hag̃ua vy'ápe? Umi hénte ovy'áva ndorekói egoísmo, mas bien ipojera okomparti hag̃ua. He'iháicha Jesús en Mateo 20, 35. Por favor, hermano, jahekami hendive. Libro de Hechos, capítulo 20, 35. Entéro mba'épe ahechauka peẽme pemba'apo jejopy va'erã peipytyvõ haguã umi ikangývape, ha avei penemandu'a va'erã ñande Ruvicha Jesús he'i va'ekuére. Javy'aiteve ñame'ẽvo, ñandéve oñeme'ẽ rangue. Sí, ñañe'ẽ jave umi mba'e ñame'ẽva ñapensa tekotevẽha pláta. Péro ndaha'éi upéicha. Avei ikatu ñame'ẽ ñane tiémpo ha imbaretekue, espesialménte ñane familiakuérape. Tembireko ha menakuéra jahasa va'erã tiémpo oñondive omombarete ñane matrimónio ha javy'a. Tuvakuéra ohasa va'erã tiémpo ita'yrakuéra ndive, upéicharõ añoite ikatu ome'ẽ gía oúva Jehovágui. Péicha jajapóramo katuete javy'áta. Hermanokuéra, ha umi ótro ome'ẽvo itiémpo ñandéve. Jaagradesépa? Ñande testigo de Jehová siémpre jaagradese va'erã, péro upéva a veces ndaifásil. Péro jahechaukáramo agradecimiento, jajogueraha porãvéta ñande rapichakuéra nendive. Ko'ã mba'e ñanepytyvõta javy'ave hag̃ua. Peteĩ persóna ome'ẽ ñandéve las grásias ipaite guive, ñande javy'aiterei, ajépa? Ermáno, epensamíntena, mboy rrasónepa oĩ jaagradese hag̃ua? Epensami peteĩ moméntope. Una, peteĩ, mokõi, razón. Hermano-kuéra, sea la situación jahasa, siempre ñapensava'erã umi mba'e porã jaguerekóva ñande rekovépe. Péa he'i la Biblia jajapova'erã. Siémprekena pevy'aiterei, peagradesékena Ñandejárape opa mba'ére. Ani ñanderesarái umi mba'e porã jahasáva. Es muy lindo tener esta meta en mente, ko'ã meta espiritual. Siempre ñaimeva'erã agradecido. Pero ikatúpa la plata ñanepytyvõ javy'a hag̃ua? Ko tiémpope la situación económica ñanemboliga ñande plata heta hag̃ua. Péro Jesús nde'íri upéicha. Ha'e opensa va'ekue pe pláta ndaha'éi garantía jaikovetaha ko'ẽrõ. Ha'e he'i, Peñatende porãkena siémpre ha ani peipota potave, pórke peguerekóramo jepe heta mba'e pende rekove nodependéi umi mba'e peguerekóva rehe. Entonces, pe persóna iñimportantevéva Jehová resa renondépe ndaha'éi pe persóna ipláta haguére. Upeichaite ohechauka la Biblia. Pe apóstol Pablo ome'ẽ va'ekue peteĩ konsého espesiál iñamígo Timotéope. Ikatu jaleemi ko konsého, iprimera kárta Timotéope, capítulo 6. Capítulo 6, versículos 8, 10 peve. Upéicharõ, jarekóma guive ja'umiva'erã ha ñandeaorã javy'ámava'erã ko'ã mba'ére. Péro umi ojedesidímava ipláta hetataha ho'a ñuhãme peteĩ lásope ha oiko heta vyrorei ha deséo oporoperhudikáva rapichakuéry. Ha upéva ogueru chupekuéra heta sufrimiénto ha oñehundiete hikuái. Pórke pe pláta rayhu ogueru opaichagua mba'e vai. Ha ipláta rayhúgui oĩ heta ohejáva ijerovia ha oike opaichagua akã rasýpe ha heta ohasa asy. Entonces, pe pláta ombohetave la preocupación, oipe'a pe vy'a jarekóva ha ho'upaite ñane tiempo. Hermanokuéra, pe rey Salomón ha'eva'ekue supermillonario, péro he'i avei umi iplata hetáva noñekontentái, oipota potave. Iciertoite, la Biblia he'i ñamba'apo va'erã porque upéva de esa forma ikatu jahupyty alguna comodidad. Péro ñañatende porã va'erã ani hag̃ua pe pláta ha'e pe séntro ñande rekovépe. La Biblia he'i porã, pe pláta ha'e peteĩ protección, el Eclesiastés capítulo 7, 12-pe. Péro a veces ocrea heta problema, por ejemplo matrimonio-pe. Ikatúpa ñañemongeta py'aguapýpe pe plátare? Pehendumi mba'éichapa omaneha ko situasión peteĩ matrimonio cristiano. Pe esposo he'i péicha, Che akomparti hína che rembirekóndi lo mismo sueño ha esperanza. Ko'ã mba'e omombarete che kompromíso. Upévare ñañe'ẽramo mba'éichapa jaipurúta ñande pláta, ikatu jarrespeta ñande opinión ha ñande sentimiénto. Siémpre ñañemoĩ de akuérdo jajogua mboyve peteĩ mba'e hepýva, ha upéi jahechauka konfiánsa pe ótrore. Péro mba'épa omombe'u ihembireko? Bueno, pe esposa he'i péicha, Che ha che ména roaprende ore honrado roñe'ẽ jave plátare. Upéicha rupi romba'apo en equipo ha osẽ porãmba entéro mba'e rojapóva. Iporã ko ejemplo ome'ẽva ko matrimonio, ajépa? Que siempre ñamba'apo va'erã en equipo, porque roguereko la misma esperanza. Ñamomba'éramo ñane ména, ñane rembirekópe ha jajorrespeta chupe, jaikóta py'aguapýpe ha peteĩ ñe'ẽme ñane matrimonio-pe. Péro sapy'ánte noĩriramo akuérdo, mba'épa jajapo va'erã? Bueno, ótro esposo cristiano hérava Enrique orrekonose iñimportanteterei ohechauka siémpre tolerancia hembirekópe. Ha'e he'i péicha, Amomba'eterei ha'e siémpre ojadapta umi mba'e adesidíva. Avei aikuaa chupe ogusta umi mba'e jajapóva. Ajépa iporãite ko ehémplo ome'ẽva ko matrimónio. Káda uno ojadapta umi mba'e odesidívare. Omoĩ en práctica umi konsého ome'ẽva Primera de Corintios capítulo 10, 24-pe. Káda uno jasegi va'erã jajapo ideprovéchotava ñande rapichápe ha ani ñandévente ou porãtava. Entonces, ndaiporimo'ãi diferencia ha jaheka py'aguapy oñondive. Hermano-kuéra, ñañekontentava'erã umi jarekomívare ha ñañeha'ãmbaite jaguereko pe amistad Jehovándi ha jaiko vy'ápe ñane familia ndive. Jarrekonoseva'erã sapy'ánte jajapy'apy jarekógui problema ñande rogapýpe, ñande rasy térã ñande sogue rupi. Mba'épa ñanepytyvõta ñasolusiona hag̃ua ko'ã problema? Ko'ã oiko jave siempre oaparese consejero, ajépa? Umíva apytépe umi amigo, compañero, ñande trabajo térã colegio pegua, algún profesor ikatúva ñanepytyvõ avei. Umi jovencito oheka mba'épa ostudiáta o tal vez mba'épepa omba'apóta. Otro hermano oheka solución mba'asýpe guarã. Otro oñeporandu mba'épa ajapóta akuida che familia-kuérare. Ikatu ja'e que oĩ hetaiterei libro ojehaíva cada témare. Alguno oreko consejo ovaléva, pero umíva sa'ieterei. Hetave vece umi gente tuichaháicha ojavy opena rupi consejo naiporãivare. Ñaiméramo peteĩ situación peichagua, ikatu jareko en cuenta peteĩ mba'e iporãitereíva ñanembo'éva Filipenses capítulo 4. Por favor, hermano. Jaleemi. Libro de Filipenses, capítulo 4, versículos 6 a 7. Pe apóstol he'i péicha, Ani pejepy'apyeterei mba'evére, sino oimeraẽ situasiónpe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Peñembo'e ha pejerure asývo chupe ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Hermano, mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jajepy'apyeterei? Umi mba'e Pablo oskrivi va'ekue umi Filiposguápe ohechauka mba'épa ikatu jajapo, ñañembo'e Jehovápe. Upéicharõ peteĩ provléma ñanekevrantáramo ñañembo'e meme va'erã. Ñañembo'évo Ñandejára ñanembopy'aguapy. Ñandejára py'aguapy ñanepytyvõ jagueropu'aka hag̃ua umi situasión ijetu'úva ha jasegi hag̃ua jajerovia hese. Mba'éichapa ñanepytyvõ jarresivi jave Ñandejára py'aguapy? Bueno, pe versículo 7 ombohovái upéva he'ívo, Oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare. Ñane ménte ha ñane korasõ oĩ trankílo, pórke Jehová ningo oñangareko ñanderehe ha oipota osẽ porã ñandéve entéro mba'e. Jaikuaáramo upéva, ñanepytyvõ ani hag̃ua jajepy'apyeterei ni ñañedesanima. Una hermana, luego de servir más de 10 años como precursora regular, sufrió un ataque de depresión que le provocó serios daños, serios problemas de salud y de movilidad. Pobrecita quedó en silla de ruedas y con una profunda tristeza, porque debió dejar su, precursorado, una actividad que atesoraba y disfrutaba. La hermana cuenta que la oración la ayudó a superar sus sentimientos negativos y la compañía de los hermanos de la congregación la ayudó a seguir predicando y a hacer de vez en cuando el precursorado auxiliar. Aunque los problemas de salud ya no le permiten trabajar como antes, agradece mucho a Jehová el poder participar todavía, por ejemplo, en las campañas de predicación a celulares que estamos teniendo últimamente, logrando conversaciones espirituales muy animadoras. Sabe que la hermana nos recuerda que jamás en sus 44 años como testigo de Jehová dejó de informar un solo mes su actividad de predicación. Ko'ã hermano ijedáva ha ijerovia mbaretéva siempre ñanemokyre'ỹ ha ñanemombarete iñehémplore. Hermanos, amigokuéra, ñatekotevẽi jaiko jaheka peteĩ receta jaiko hag̃ua la felicidad. Porque Ñandejára ome ñandéve iñe'ẽ, la Biblia el mejor manual ikatúva jalee. Este manual ya se puede leer en 2377 idiomas y dialectos. Ko'ã mba'e ohechauka mba'eichaitépa Jehová ojepreokupa ñande espiritualidad-re. Jehová mismo he'i péicha, Che hína nde Jára Jehová, umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve. Ha ñane'erendúramo umi Jehová mandamiento, ñande py'aguapy ha tranquilidad ojoguáta peteĩ río-pe, he'i Isaías 48, 17 ha 18. Mba'érepa mejorve jahecha Jehová ñandeguia en vez de ñaaprende ñaexperiencia rupive? Porque ñaaprendévo por la experiencia de la vida, de seguro no se poramo'ãi ha ñandeperhudika ñande rekovépe. Jehová la Biblia rupive ome los mejores consejos ha avei la mejor guía. Jaleemi mba'éichapa pe salmista odescribi Jehová léi. Por favor, hermano, jahekami Salmos capítulo 19. 19, 7. Pe salmista he'i péicha, Jehová léi ningo perfékto ha ñanemombarete. Umi mba'e Jehová he'ívare ikatu jajerovia, umíva ningo omoarandu umi ndoikuaáivape mba'eve. Seguroite, la mejor enseñanza ou Jehovágui, pórke ha'e iñarandu va'erã oĩva ko univérso. Ha iporãveha ikatu jaiko ñandehegui Jehová amígo jaleéramo la Biblia ára ha ára. Avei jastudiáramo ñantende porãvéta umi mba'e Ñandejára ojeruréva ha jahechakuaáta mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu, imba'e porã ha hekojoja. Ndaipóri va'eve peichaite peve iñimportánteva ha ikatúva ñanembovy'a, pórke jaguereko el mehór manuál, Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia. Upévare ermáno, amigokuéra, ñanemotiémpokena jaestudia hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽ. Upéicha jajapóramo, jaaprovecha porã reína ñane tiémpo ko'ág̃ama voi, ha ko'ẽrõitéma Jehová okumplíta entéro ñande suéño ha esperánsa, ha ñanderovasáta opa ára g̃uarã. Muchísimas gracias, hermano. Más blanco. Ko'ã jepopete mbarete ohechaka mba'éichapa oguerohory hikuái, hermano Daniel Quiroga, la ne conferencia, aguyje ja'e Jehovápe, porque ome'ẽ ñande ko'ã información neporãva, domingo rupive, cada domingo, próximo domingo 9:30, jarekóta peteĩ aty peichagua, enterovéva siempre Jehová ñanemombarete ha ñande rekombo'éa ko'ãichagua información. Aguyje hermano Daniel Quiroga-pe ha tuichamaitei congregación ha'e aí ouha ñande visitávape. Omog̃uahẽta ñande saludo. Ko'ág̃a upéicharõ jasegíta ñande atýgui ha upearã jahejáta ñane hermano Irrito Alviso-pe omyesakã hag̃ua ñandéve ko ñemañaha. Muy bien, gracias Humberto. Bienvenido, queridos hermanos. Entonces, ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha. Pero antes ya purahéita ñande purahéi número 88. He'i Jehová chembo'emína nde rape. Ja purahéita hatã porã. Ñane tema hína ko tediagua he'i mba'épa ñaaprende Jesús hermano menor-gui. Ha ipyenda Santiago 1:1 he'i, Che Santiago aservi esclava-ramo Ñandejárape ha ñande Ruvicha Jesucristo-pe. Así que ko'ápe jahecháta hína mba'épa ñande ñaaprende pe Jesús hermano menor Santiago-gui, mba'éichapa ha'e ombo'e porãite va'ekue, ombo'ekuaa va'ekue, ipaciencia, ha mba'érepa ñañe'ẽta, mávapa omoñe'ẽse ñandéve péva ko parte, así familia Ríos. Santiago ha Jesús okakuaa va'ekue oñondive. Upe tiémpope ndaiporiguasúi va'ekue voi la ha'éicha oikuaa porãva Jesúspe. Pe Mesías omano rire, Santiágogui oiko va'ekue peteĩva umi ansiáno ogiáva pe kongregasión. Ko artíkulope jahecháta mba'épa ojapo ha ombo'e va'ekue Jesús ermáno menór ha jahecháta mba'épa ikatu ñaaprende chugui. Muy bien, gracias Rafael, moñe'ẽ porãiterei ñandéve. Así que entonces ñañepyrũta ñahesa'ỹijo oñondivepa, así un poco mokyre'ỹ enterovéape ikatu hag̃uáicha ñakomparti ñane comentario ahí oñondivepa. ¿Eh? Ñamoñepyrũta párrafo 1, leéta ñande ñane hermano Mario Maldonado. Santiago okakuaa va'ekue peteĩ família ojerovia mbaretevévape. Por ehémplo, ituakuéra, José ha María, ohayhueterei va'ekue Jehovápe ha ome'ẽse chupe la iporãvéva. Ha upéva rei jey iñermáno majór ha'e va'ekue pe Mesías. Eñeimahinamíntena, ha'e okakuaa va'ekue pe Mesíasndi. Ajépa tuichaite priviléhio oreko Santiago okakuaávo peichagua famíliape? Porandu he'i, Mba'éichapa raka'e Santiago família? Hermana Justina. Ha Santiago okakuaa va'ekue peteĩ família ojerovia mbarete va'ekue Jehová rehe, upéva ha'e va'ekue Jesús ha María. Ha ha'ekuéra ha'ekuéra ohayhu ohayhu va'ekue Jehovápe ha ome'ẽse voi chupekuéra iporãvéva. Hi'arive Santiago ookupa va'ekue pe Mesías, oikuaáma va'ekue pe Mesías ha'eha ha'e. Upéva rehe oiméne ha'ekuéra opensa ha'e tuicha priviléhio orekotaha Santiago. Péro mba'épa la familiakuéra ke ha'e oñembo'e ha'e umi familia ombo'e haguéicha chupe. Upeichaite Justina, muy bien. Ha pe nótapa mba'e oexplika ñandéve avei? Peteĩ nóta upépe mba'épa oexplika? Sí, hermana Cecilia. Santiago ha'e va'ekue Jesús hermano anga, péro ifasilve hag̃ua ñandéve ko artíkulope ja'étante ha'e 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 hague iñermáno. Ha'e hína pe oskrivi va'ekue pe kárta de Santiago. Muy bien, upeichaite. Pe omyesakã porã ñandéve. Ajépa. Muy bien, gracias Cecilia. Jahechamína pe párrafo 2 ikatúramo. Posiblemente Santiago omomba'éne ra'e iñermáno mayor. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke Jesús oikuaa porã va'ekue Ñandejára Ñe'ẽ. Por ehémplo, ha'e orekórõ guare doce áño ha oho oñemongeta umi ansiáno Jerusalenguándi, ha'ekuéra opyta oñesorprendepa. Santiago oiméne omba'apo ra'e avei Jesúsndi karpinteríape. Oiméramo upéicha, ojekuaa porãvéne ra'e hikuái omba'apóvo oñondive. Ermáno Nathan Knorr he'ími va'erã voi, Heta mba'e reaprendéta peteĩ persónagui emba'apórõ hendive. Upévare Santiago oiméne ohecha ra'e mba'éichapa iñermáno okakuaa ha iñaranduve ohóvo. Ha Ñandejára ha umi hénte osegiha oguerohory chupe. Opa ko'ã mba'ére ikatu voi ja'e Santiago raẽvete ojeroviataha iñermánore. Péro jaikuaaháicha ndaha'éi upéva la oiko va'ekue. Porandu he'i, Mba'e mba'érepa Santiago ikatu kuri omomba'e iñermánope? Hermana Sandra. Gracias, Higuito. Bueno, vemos que posiblemente Santiago omomba'éne ra'e iñermano mayor-pe. En Mateo 13:55 dice, Kóva piko ndaha'éi pe carpintero ra'y? Ha isy piko ndaha'éi María ha umi iñermano piko ndaha'éi Santiago? Así que está entre los hermanos de Jesús, Santiago. Y vemos que también otra razón, porque Jesús oikuaa porã va'ekue Ñandejára ñe'ẽ. Así que, por ejemplo, ha'e orekórõ guare 12 años ha oñemongeta umi anciano Jerusaléngui y ha'e osorprende por la sabiduría ikatupyrýva orekóva. Upeichaite, Sandra. Muy bien, muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Pe imagen. Mba'épa ochuka? Sí, hermano Osvaldo. Bueno, jahecháma haguéicha jajúvo pe primer párrafo-pe, jaikuaa de que Jesús ha'e va'ekue carpintero ha Santiago posiblemente omba'apo hague hendive ha péva la ohechaukáva ñandéve pe ta'anga. Upévare Santiago omomba'e iñermánope porque primeramente Jesús oikuaa porã va'ekue Ñandejára ñe'ẽ ha upéva ohechauka he'ívo pe ehémplo orekórõ guare doce áño ohórõ guare pe témplope ha umi hénte ohendúvo chupe oñesorprendepa va'ekue. Upévare he'i Santiago oiméne omba'apo ra'e Jesúsndi carpinteríape jahecháva hína pe ta'angápe. Upeichaite. Muy bien. Upeichaite, Osvaldo. Excelente. Jahechamiemíta entonces mba'éichapa ikatu ojetrata avei ra'e chupekuéra de párrafo 3, ñamoñe'ẽmi, por favor. Jesús oirõ guare ko yvy ape ári, Santiago ndaha'éi va'ekue idisípulo. Ha ikatu voime voi oime Santiago he'i ra'e hese itavyra'aiha, ojapo haguéicha umi ótro ótro ihentekuéra. La Biblia nde'iete avei Santiago oĩ hague isýndi, Jesúspe oñemosãingorõ guare pe yvýrare. Mba'épa Santiago opensa va'ekue iñermánore oĩrõ guare ko yvy ape ári? Sí, hermano Daniel. He'iháicha Juan 7, iñermanokuéra ndojeroviái hese. En vez de eso, he'iháicha Marcos 3:21, he'i hese itavyraiha. Upeichaite, muy bien. Sí, familia Infran, soy Humberto. Sí, ha añetehápe pépe jahecha haguéicha en parte pe ilustración ha avei ko hermano Knorr he'iháicha, ñamba'apo jave hína peteĩndi ja'aprendeterei chugui ha upéichane raka'e Santiago, porque jahechaháicha ha'e iñermano mayor ohecha mba'éichapa ojapo, mba'éichapa orrespeta itúvape, que seguro Jesús upéichane raka'e, ha avei mba'éichapa ha'eve la Escritura-pe, porque orekorõguare edad michĩva ha'e iñarandueterei. Upéva la seguridad oĩva. Upévare ñande la ñaha'arõva de que ikatukuaa ha'e la uno de los primeros discípulos raka'e, pero bueno, upéi jahecháta mba'épa oiko. Upeichaite. Muy bien. Jahechamíta entonces mba'épa Santiago ojapo upe rire ñamoñéta de párrafo 4, por favor. Tiempo rire Santiago oñepyrũ ojerovia Jesúsre ha oiko chugui peteĩ ansiáno ojerrespetaitereíva. Ko artíkulope jahecháta mokõi mba'e ikatúva ñaaprende Santiágogui. Uno, mba'éichapa ikatu ñaneumildeve? Ha dos, mba'éichapa ikatu ñaporombo'e porãve? Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Ha'e familia Ramírez. En este artículo analizaremos dos cosas que aprendemos del ejemplo de Santiago. Uno, por qué debemos ser humildes y dos, cómo podemos ser buenos maestros. Muy bien, upeichaite. Así que jahecháta pe primero entonces, ñane humilde Santiago, y ñamoñe'ẽta el párrafo 5, por favor. Araka'e guivépa Santiágogui oiko Jesús disípulo? Jesús orresusita rire ha'e ojehechauka Santiágope ha upe rire enterove umi apóstol. Upe oiko va'ekue okambiaite kuri Santiágope. Ha upe guivéma oikóma chugui Jesús disípulo. Ha'e oĩ va'ekue avei umi apostolkuérandi oñembyatýrõ guare hikuái Jerusalénpe orresivi hag̃ua pe espíritu sánto. Ha upe rire Santiago oĩ voi kuri pe Cuerpo Gobernántepe. Áño 62 mboyvemi, pe espíritu sánto omomýi Santiágope oskrivi hag̃ua peteĩ kárta umi unhídope. Ha upéva upe kárta ko'ag̃aite peve ideprovécho ñandéve, taha'e jahatárõ yvágape térã nahániri. Pe istoriadór Josefo oñe'ẽ va'ekue avei Santiágore. Ha'e omombe'u pe súmo saserdóte Ananías omanda hague ojejuka hag̃ua Santiágope. Santiago ifiél va'ekue Jehovápe omohu'ã meve iservísio ko yvy ape ári. Mba'épa ojapo ra'e Santiago Jesús ojekuaaka rire chupe? Hermano Sosa. Jahechaháicha heta Santiago okritika va'ekue iñermáno rehe ohayhu haguére ipy'aite guive Ñandejárape, ha seguramente inclusive he'i hague hese itavyrai hague. Ha este, ko'ág̃a Jesús ojechauka chupe orresusita rire, upe suceso osorprendeterei Santiágope, ha upe guive ojeroviáma hese ha'eha Jehová escogido. Ha de ahí en adelante oikóma avei chugui disípulo, ha avei upe guive Santiago osegíma orresivi entéro umi priviléhio orresivíva umi ótro apostolkuéra, ásta oreko pe priviléhio oskrivívo peteĩ kárta umi unhídope. Upeichaite, Virgilio. Muy bien, porãiterei. Sí, Pepe familia Velázquez. Ah, recuerda en cuenta que ha'ekuéra peteĩ familia espiritual va'ekue ha oikuaa porãitereíva la escritura he'íva. Pero ha'ekuéra méa Santiago ndogueroviái Jesús ha'e hína la Mesías, pero oiko rire ko'ã tuicha mba'e ha'e oikove jey, porque la Escritura he'i ndohechamo'ãiha ohecha pe mba'e vai pe túmbape. Ha ko'ág̃a ha'e opu'ã jey la ñemano vy'a mbytépe, entonces ojohechauka iñermánope. Entonces upe guive oreko un antes y un después. Antes ndojeroviái, pero ko'ág̃a ohechávo la iñermáno oikove jey ojerovia pe Escritura he'ívare. Entonces ko'ág̃a jahecha que ha'e ja oikóma chugui peteĩ seguidor de Jesús porque oĩma umi anciano mbytépe ha'e este oñerreunírõ guare los ancianokuéra. Upeichaite. Muy bien, muy bien. Jahechamína entonces mba'éichapa iñumílde va'ekue Santiago ñamoñe'ẽta de párrafo 6, por favor. Santiago iñumílde va'ekue. Mba'érepa ja'e upéva? Porque ha'e idiferentete va'ekue umi líder religioso itiémpo itiémpope guarégui. Santiago ohechárõ guare umi prueba ohechaukáva Jesús ha'eha pe Mesías. Ha'e iñumílde ha ojeroviáma iñermánore. Péro umi saserdóte prinsipál Jerusalengua katu ndaupeichaiete. Por ehémplo, ha'ekuéra ndaikatúi kuri onega Jesús omoingove jey hague Lázarope. Péro oguerovia rangue hikuái Jesús ha'eha pe Mesías Ñandejára omboúva, ha'ekuéra ojukase Jesúspe ha Lázarope. Ha upéi, Jesús voi orresusitárõ guare, ha'ekuéra oñeha'ãmbaite ani hag̃ua la hénte opilla upéva. Umi líder rrelihióso ijorgullosoiterei rupi, ndojeroviái pe Mesíasre. Mba'érepa ja'ekuaa Santiago idiferénte hague umi líder rrelihiósogui? Familia Infran. Sí, cuando, cuando Santiago tuvo de frente las pruebas innegables de Jesús, era el hijo, eh, él las aceptó, Santiago. Pero los líderes religiosos no podían negar que Jesús había resucitado a Lázaro. Sin embargo, eh, tampoco no negaron que era representante Jesús de Jehová. Y sin embargo intentaron matar a Jesús como a Lázaro. Muy bien, Máximo. Muy bien. Bueno, ahí te viene el comentario. Sí, hermano Jesús. Sí, rehendúta, Alviso. Sí, señor porã Jesús. Péicha. Sí, la diferencia ituicháva, porque las pruebas que se le mostró a los guías religiosos fariseos o macaba eran tantas que realmente no podían negarlas. Sin embargo, las negaron, hicieron trampa, coimearon a la gente, amenazaron, porque Lázaro estaba vivo. ¿Qué podían negar? Si la gente lo vio todo en público. Entonces, ¿por qué podían negar esto? Solamente porque caprichoso y teleí. Sin embargo, Santiago, y humilde, de aceptar la equivocación y justamente de servir por ahí teleí, Ñandejára ikorasõme. Upeichaite Jesús. Muy bien. Pe orgullo moõpa oraha chupekuéra ha'épa no acepta, ¿no? Muy bien. Pero jahecháta ko'ág̃a mba'épa ñaaprende ñande. Ñamoñéta el párrafo 7, por favor. Mba'épa ñaaprende? Ani ñandeorgulloso ha jahecha Jehovápe tañanembo'e. Ñande rasýrõ del korasõ ijetu'úta ñane korasõme omba'apo porã hag̃ua. Ha ñandeorgullósorõ ijetu'úta ñane ñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe. Umi fariséo oñemohatã va'ekue la ha'ekuéra he'ívapente. Ha upévare no norrekonoséi Jesús ha'eha Ñandejára Ra'y ni ojapoha umi umi milágro espíritu sánto rupive. Péro ha'ekuéra okambia va'erã kuri oikosérõ pára siémpre. Upévare iñimportanteterei jahecha Jehovápe tañandegia Iñe'ẽ rupive ha ijespíritu rupive. Oipuru ko'ã mokõi mba'e ha'e ikatu ñanepytyvõ jadesidi porã hag̃ua, ha ñakambia hag̃ua jaiko lája ha ñapensa lája. Santiago iñumílde rupi ohecha va'ekue Jehovápe tombo'e chupe. Ha jahechataháicha hína upe rire, ha'e iñumílde rupi oporombo'ekuaaiterei va'ekue. Porandu he'i, Mba'érepa ndovaléi ñande orgullóso? Ha'e semana aviso. Ñande orgullóso ijetu'úta ñañerendu hag̃ua Jehovápe, como por ejemplo umi fariseo, porque ha'ekuéra norrekonoséi Jesús ha'eha Ñandejára Ra'y. Upévare iñimportánte jahecha Jehovápe tañandegia Iñe'ẽ rupive ha ijespíritu sánto. Santiago 3:7 he'i ke dejarnos guiar por la sabiduría de arriba, porque gracias a eso ñande ñakambia hag̃ua jaiko lája ha ñapensa lája. Muy bien, upeichaite. Sí, familia Gómez. Ha omoĩ ñandéve peteĩ comparación iporãitereíva ko'ápe ñantende porãitereíva oñe'ẽvo ñandéve pe ñane korasõ hasýramo ñandéve, hasy omba'apo porã hag̃ua he'i. Péicha avei pe ñane adoración Jehovápe ñande orgullósaramo ndaikatumo'ãi jajapo chupe ogustaháicha. Upeichaite Osvaldo. Muy bien. Hermana Irene. Claro, y ante tantas pruebas innegables, tantos milagros que Jesús ha realizado, ¿no? Que demostraba de que Él era el Hijo de Dios y que contaba con Espíritu. Pero era como si se les hubiese cegado los ojos, ¿no? Se les había endurecido tanto el corazón que no podían ver. Entonces, esta mala actitud, el orgullo los arruinó, ¿no? Porque no les permitió o les hizo perder la oportunidad de vivir para siempre. Así que esta mala actitud es la que no debemos copiar nunca, ¿no? Muy bien, Irene, muy bien. Así que, ¿qué ejemplo su ñande ayer? Porque heta año operde va'ekue pe oportunidad oconoce a Jesús pe orgullo rupive. Ñande tiempo pe avei pe orgullo ikatu ja'actua vai ñande. Ajépa ja'e ja'e'ỹarã. Entonces upéva hasy asýta Jehovápe porque ha'e oha'arõ ñande ñane humilde, ¿no? Muy bien, excelente. Pe segundo subtítulo he'i Eporombo'e porãkena Santiágoicha. Ñamoñamíta el párrafo 8. Santiago ningo ndaijestudioi yvatei va'ekue, ha umi líder religioso itiempopegua oiméne opensa ra'e hese la opensáva avei Pedro ha Juan-re. Hesekuéra oje'eva'ekue ilapi imbykyha ha avave nomomba'éi chupekuéra. Péro Santiago oporombo'ekuaaiterei va'ekue, ha upéva ojakuaa porã pe kárta oskrivi va'ekuére. Ikatu oime ñande ñande eskuéla avei, péro ikatúnte avei ñaporombo'e porã Jehová ñanepytyvõ rupi ijespíritu ha iñorganisasión rupive. Ko'ág̃a ñaanalisamíta mba'éichapa Santiago oporombo'e va'ekue ha mba'épa ikatu ñaaprende chugui. Muy bien. Pasé por alto la imagen. Vamos a ver la imagen, por favor, el párrafo 5 al 7. Mba'épa ochuka ñandéve ko'ápe ha mba'épa ñanembo'e avei. Jahecha mba'éichapa omba'apo hína Jesús Santiago. Mba'épa ñanembo'e. Hermano Jesús. Sí, sumamente importante tereí porque Santiago ko'ág̃a está trabajando omba'apo y carpintería. Y qué bueno porque está copiando quizás los trabajos que Jesús había hecho antes, porque fue un poco, digamos, la guía, el hermano mayor. Y ko'ág̃a Jesucristo omoingove jeýta opresenta Santiago. Y Santiago se maravilla, se admira. ¿Qué pasó? Si te mataron, ahora ¿cómo estás aquí vivo? Bueno, eso lo hizo reflexionar y aceptó realmente que Jesucristo era el Mesías. Muy bien, Jesús. Upeichaite. Jahecha pe hováre mba'éicha sorprendido oĩ aja. Sí, familia Gómez. ¿O no bajaron la manito nomás? Sí, pe ta'anga jahecháva ohechauka porãiterei ñandéve de que Santiago omba'apo hína, pero upéicha avei ojesareko hína iñermáno Jesúsre oĩva henondépe ha pe ohechauka ointeresaha chupe umi mba'e ombo'éva Jesús, upévare ja'ekuaa hese añetehápe iñumílde hague. Upeichaite. Muy bien. Porandu párrafo 8 he'i mba'épa ñanepytyvõta ñaporombo'e porãve hag̃ua. Mba'épa ñanepytyvõta. Hermano Mario. Tener el ejemplo de Santiago. Santiago fue muy humilde, hasta los líderes religiosos de aquel tiempo pensaban que eran iletrados del vulgo, que no tenían grandes escuelas, y realmente fue así, pero la historia muestra que sabían leer, sabían escribir, por eso dejaron escritos su parte en la Biblia. Así que, bueno, nosotros a veces también no podemos quizás tener una gran educación académica, pero cuando entramos en el pueblo de Jehová, el Espíritu de Jehová, su organización, a través de todas las enseñanzas, las reuniones, nos va capacitando día a día y podemos llegar a ser unos buenos maestros. Muy bien, Mario, muy bien. Sí, hermano Ismael. Ha upéva ohechauka porã Santiago ajéva mba'éicha iñumílde, pórke oipytyvõ oporombo'e porã hag̃ua. Ha upéicha ñande avei ha ko atalaya iporãitei upévare, ma tenondeve jahecháta umi párrafo mba'eichaitépa iñumílde, orrekonose ojavy hague, ha oheja chupe Jehová ogia ikatu hag̃ua oipuru umi ehémplo ndahasýiva ñantende hag̃ua, ha ideprovéchova ñande ko'ã tiémpope. Ha upéva ñande jajapo va'erã pórke ñande lapimbyky jepe he'i haguéicha jave Santiago, Juan umíare. Ñande Jehová ikatu ñandeipuru Ijespíritu Sánto rupive ñambo'e porã hag̃ua la héntepe. Upeichaite, muy bien. A veces, heta veces ñande jajetopa ante un abogado o alguno otro más superior. Pero mba'éicha ñande la cuanto a la Biblia ñañembo'e, sí, hermano Fernando. Claro, quería comentar, ¿no? Que en realidad cuán buena es la humildad, practicar esta cualidad, ¿no? Aprenderla, porque en realidad el conocimiento es lo que hincha, dice la Biblia. Ayepa. Sin embargo, cuando uno es humilde se deja enseñar. Y mientras los hermanos comentaban, me venía a la mente, en una oportunidad, hablando con un viajante, me decía que venía del norte, en la época que se llevaban las cuentas de otra manera en la congregación, él me decía, vos hablando sobre esto, ¿no? Él me decía, vos sabés que hay hermanos en el norte que tienen primer grado, y sin embargo no he encontrado déficit en las congregaciones. Así que eso nos hacía ver que los hermanos se apegaban a las instrucciones de Jehová. ¿Y cuánto califica, cómo edifica la instrucción de Jehová, aunque no tenga instrucción seglar, como dice el párrafo? Muy bien, Fernando, muy bien. Sí, exactamente, ahí vemos cómo Jehová y el Espíritu, ¿no? Cuando uno se deja, pues bomba a poco. Pues, muy bien, pues vamos a ver un ejemplo hermoso más de Santiago, el párrafo 9. Santiago oporombo'e lája ndahasýi va'ekue ñantende hag̃ua. Upévare umi ohendúva chupe pya'e ontende mba'épa ojapo va'erã. Por ejemplo, ha'e ombo'e va'ekuéra cristiano-kuéra oaguanta va'erãha umi injusticia ha ndovaléiha opyta ipy'arõ. Péro la he'i lája upéva ifásiliterei ñantende hag̃ua. Ha'e he'i, Ñande ja'e ovy'aitereíha umi oaguanta va'ekue heta mba'e ijetu'úva. Péro ningo pehendúma Job oaguanta hague heta mba'e, ha peikuaa avei Jehová ovendesi hague chupe. Upéva rupive peẽ pehechakuaa Jehová oporombyasy ha oporoporiahuverekoha. Jahechaháicha, Santiago oipuru va'ekue Ñandejára Ñe'ẽ oporombo'e hag̃ua. Ha'e oipuru Job ehémplo ohechauka hag̃ua umi ermánope Jehová siémpre opremiaha umi ifiélvape chupe. Santiago ndoipurúi va'ekue umi palávra hasýva ñantende hag̃ua. Upévare ndaipóri va'ekue voi la nontendéiva chupe. Péicha ojapo rupi, la hénte imandu'a Jehováre ha ndaha'éi hese. Mba'éichapa oporombo'e va'ekue Santiago? Marquito? Aparte, ohechauka ñandéve que Santiago oipuru va'ekue Ñandejára ñe'ẽ oporombo'e hag̃ua. Ha'e oiporu Job ejemplo ohechauka hag̃ua umi hermano-pe siempre opremiaha umi ifiélvape chupe. Santiago ndoiporúi va'ekue umi palabra hasýva ñantende hag̃ua. Upévare ndaipóri va'ekue voi la nontendéiva chupe. Péicha ojapo rupi la gente imandu'a Jehováre ha ndaha'éi hese. Upeichaite, Marcos. Muy bien, muy bien. De familia Infram, hay Humberto ahí. Santiago no usó palabras difíciles ni razonamientos difíciles y tampoco se complicaba al hablar, ¿no? Y por eso, gracias a eso, la gente entendía muy bien lo que tenía que hacer y cómo hacerlo. Muy bien, Máximo. Upeichaite. Sí, hermana Evelyn. Claro, muchas veces nos pasa cuando escuchamos una nota, tal vez en la televisión, de un letrado, de un abogado o tal vez de un médico, hablando con expresiones súper difíciles y uno quiere tratar de entender de lo que están hablando y realmente terminan de hablar y uno terminó sin entender absolutamente nada de lo que estaban diciendo, ¿no? Y uno puede decir que no se cumplió el objetivo del mensaje, porque el que estaba oyendo no entendió lo que se quería decir. En el caso de Santiago, ha'e oipuru siempre pe Ñandejára ñe'ẽ ikatu haguáicha oporombo'e, ajépa. Ha ñande jajapo va'erã lo mismo, si bien algunos pueden tener un vocabulario muy amplio, otro es un vocabulario muy corto, pero sin embargo si usamos siempre la Biblia para enseñar, seguramente el que oye nuestro mensaje le va a llegar al corazón y va a cumplir el objetivo, péichaite Santiago-icha, y demostrar así humildad. Muy bien, Belén. Upeichaite, iporãiterei. Jahechamíta entonces mba'épa ñaaprende pe párrafo 10 ñandéve g̃uarã. Mba'épa ñaaprende? Ñaporombo'e lája ifásil va'erã oñentende hag̃ua jaipuru va'erã Ñandejára Ñe'ẽ. Ñande ñaporombo'e jave, jaipota la hénte ohechakuaa Jehová iñaranduha ha ojepy'apyha hesekuéra. Ñande ndajaipotái ha'ekuéra opensa ñande ñande ñandevaletereiha. Upévare ñaporombo'éta jave, siémpre jaipuru va'erã Ñandejára Ñe'ẽ. Por ehémplo, ja'e rangue ñane estudiántepe mba'épa ñande jajapóta peteĩ situasiónpe, jahechauka va'erã chupe umi ehémplo oĩva la Bíbliape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa Jehová opensa ha oñeñandu. Péicha ñane estudiánte oñeha'ãta ombovy'a hag̃ua Jehovápe, ndaha'éi ñanembovy'a hag̃ua ñandéve. Mba'éichapa ikatu jakopia Santiago oporombo'e lája? Familia Ríos. Por ejemplo, ja'arangue ñande estudiante mba'épa ñande jajapóta, ja, ja, perdón, jajapóta peteĩ situación-pe jahechakuaa, ja, jahechaukava'erã chupe umi ejemplo oĩva la Biblia-pe ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa Jehová opensa ha oñeñandu. Ha péicha ñane estudiante oñeha'ãta ajépa ombovy'a hag̃ua Jehovápe, ndaha'éi ñanembovy'a hag̃ua ñandéve. Upeichaite, Rafael. Muy bien, muy bien. Sí, hermano Jorge. Sí, muchas veces hay situaciones en las que tenemos que ayudarlos a razonar para tomar una decisión. Y puede que uno se sienta tentado a contarle una experiencia y porque uno piensa que debería ser tal cosa, y no es correcto, porque no le estamos enseñando a pensar como Jehová. Lo correcto sería usar ejemplos bíblicos o principios bíblicos que le ayude a sacar una conclusión, entonces le deje claro en la mente qué es lo que tiene que hacer según lo ve Jehová, según está en su palabra y no según nuestro criterio. Muy bien, Jorge. Upeichaite. Así que así, hermano Jesús. Sí, upeichaite ocita, por ejemplo, Romanos 11:33. El conocimiento de Jehová es maravilloso, incomparable. Sin embargo, es sencillo, porque leer la Biblia, ndaipóri ijetu'u la entendéva. Entonces, tenemos que hacer así, que la palabra de Dios sea sencilla, pero profunda, que alcanza cosas maravillosas y que explica hasta cosas más allá de lo que nosotros pudiéramos haber aprendido, de los cielos, de la creación, cosas maravillosas. Sin embargo, siempre de manera muy sencilla y práctica. Muy bien, Jesús. Upeichaite. Jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa ha'e oipytyvõ va'ekue los hermano-kuérape ahí ome'ẽ umi consejo. Ñamoñe'ẽta el párrafo 11, por favor. Santiago oikuaa va'ekue mba'épa ijetu'u iñermanokuérape. Pe kárta oskrivi va'ekuépe Santiago ojekuaa ha'e oikuaa hague mba'e provlémapa ohasa hína umi ermáno. Upévare ome'ẽ chupekuéra umi konsého ideprovéchotava chupekuéra. Por ehémplo, algúno ermánope ijetu'u va'ekue ojapo hag̃ua la oje'éva chupekuéra. Ótro katu omba'eve umi iplátavape. Ha algúno katu ijetu'u ojoko hag̃ua ijuru. Ko'ã kristiáno oho vaíma hína kuri hese. Péro Santiago nopensái hesekuéra ndaikatumo'ãveimaha okambia. Ha'e mborayhúpe oakonseha chupekuéra. Péro he'i porã avei chupekuéra mba'épepa okambia va'erã. Ha upéi he'i ijetu'úrõ algúnope okambia hag̃ua toñemboja umi ansiánore. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Santiago 5, 13 al 15. A ver, familia Torres, por favor. He'i, Oĩpa ohasa asýva pende apytépe, toñembo'e meme, oĩpa ovy'áva, topurahéi salmo ombotuicha hag̃ua Ñandejárape. Oĩpa hasýva pende apytépe, tohenói umi ansiáno kongregasionpeguápe ha ha'ekuéra oñembo'éta hese ha omonáta hese aséite Jehová rérape. Ha pe ñembo'e ojejapóva jerovia reheve omongueráta pe hasývape, ha Jehová omopu'ãta chupe. Avei oiméramo opeka ra'e, oñeperdonáta chupe. Muy bien, gracias Ninfa iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, mba'épa ijetu'úva, perdón, mba'épa ijetu'uva'ekue alguno cristiano-pe ha mba'e konséhopa Santiago ome'ẽ chupekuéra? Hermana Irene. Sí, Santiago era muy observador y se dio cuenta de que algunos hermanos tenían problemas serios que tenían que cambiar. Por eso les dio consejo firme de cómo superar estos problemas. Por ejemplo, mostraba que algunos mostraban favoritismo, otros no podían controlar la lengua, y sin embargo, él jamás los dio por perdidos, sino que siempre los aconsejó de forma bondadosa, confiando en que ellos iban a poder superar estos problemas, ¿no? Y los condujo al, al, a la, a la, ¿cómo se dice? A los ancianos, ¿no? Que ellos podían brindarles esta ayuda para poderlos superar. Muy bien. Así que ojuka ñande peteĩ punto mba'éicha ipositivo, Santiago. Sí, hermana Gladys. Sí, Santiago nopensái hesekuéra kuri ko'ã ko'ã hermano-re ndaikatumo'ãvémaiha okambia. Ha'e he'i mborayhúpe oakonseha chupekuéra, péro avei he'i porã chupekuéra mba'épepa okambia va'erã he'i. Ha upéi he'i ijetu'úrõ algúnope okambia hag̃ua toñemboja umi ansiánore. Ko'ã ko'ã tiémpope avei ñande jaguerekóramo peteĩ provléma jahasa asy hína ha ñamombe'u va'erã umi ansiánope ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Upeichaite, Gladys. Muy bien, muy bien. Porque sinceramente Jehová la ojapóva hína ijespíritu rupive, sí, hermano Jesús. Sí, cierto, ja, porque las costumbres y tradiciones que los judíos tenían, a seguita, parece que ellos despreciaban a ver si por ahí juga, o quizá gente y plata la era que ponían a un lado a los pobres y a un lado mejor a los ricos. Santiago le explica cómo era esta realidad, se lo dice con palabras muy sencillas, pero profundas, que realmente eso no está bien, la parcialidad. Upeichaite Jesús. Muy bien. Jahechamíta mba'épa ñaaprende ñande ko'ág̃a. Por favor, párrafo 2. Mba'épa ñaaprende jaikuaárõ jepe mba'e ijetu'u umi ótrope? Nañapensaiva'erã naipohaveimaha hikuái. Heta estudiántepe ikatu ijetu'u ojapo hag̃ua lo aaprendéva. Ha ikatu voi oraha chupekuéra un tiémpo okambiaite hag̃ua ha oiko hag̃ua kristiáno teéicha. Santiago ojapo haguéicha, ñande avei tekotevẽ ñandepy'aguasu ha ja'e ñane estudiántepe mba'épa mba'épepa tekotevẽ okambia. Péro jajeroviava'erã hesekuéra ani ñapensa ndaikatumo'ãiha okambia hikuái. Jehová ningo omoag̃ui hína ijehe umi persóna iñumíldevape, ha ha'e voi oipytyvõ chupekuéra okambia hag̃ua tekotevẽhápe. Mba'épa jarekova'erã enkuénta ñapensáramo ñane estudiánte ndikatumo'ãiha voi okambia? Mba'épa jarekova'erã enkuénta? Hermano Mario. A veces se hace difícil cuando estamos dando un curso, ¿no? A las personas que quizás vemos que tienen que hacer algunos cambios, cómo decírselo. Me acuerdo de un ejemplo que teníamos un matrimonio estudiando y venían aplicando muy bien, venían haciendo grandes cambios, ¿no? Que les costaba mucho. Pero un día fui a hacer un estudio con un anciano y el anciano me dice, Mario, ¿te fijaste cómo está la casa? Sí, no, ¿qué pasó? Le digo, hay muchos cables colgando de la luz y puede ser muy peligroso para eso. Entonces, me dice, le vas a tener que hablar de esto. Y digo, ¿cómo hago para hablárselo? ¿Cómo digo? Bueno, llegó en una ocasión que estábamos estudiando que los israelitas tenían que poner un pretil en la terraza por su seguridad, entonces aproveché la ocasión. Les decía, fíjense en ustedes, le digo, que a veces los riesgos que podemos correr con todos estos cables colgando, que había muchas chapas, había chicos en la casa, entonces me costó, la verdad me costó decírselo, no sé cómo lo iban a tomar. Pero realmente lo tomaron bien, lo tomaron bien y de a poco fueron haciendo los cambios necesarios. A veces pensamos que los podemos llegar a ofender, pero tenemos que poner mucho de nuestra parte, mucho valor para darle buenos consejos prácticos. Muy bien, Mario, muy bien. Ah, importante la ñane paciencia. Yo soy uno de estos que estudié 5 años y a los 5 años no me entraba nada, así que imagínense por qué es importante. Tenemos que estar, ya, no cambiamos en jalo. Así, familia Velázquez. Bueno, Jehová voi, o Jehová voi omoag̃ui hína ijehe umi persona iñumíldeva oipytyvõ chupekuéra okambia hag̃ua oikotevẽhápe. Upeichaite, Elsa. Muy bien. Iporãiterei ne comentario. Jahechamína el párrafo 13, mba'éichapa opensámi Santiago ha mba'érepa iñimportante. Santiago nopensái va'ekue iñimportanteveha ótrogui. Santiago nopensái va'ekue upéicha. Jesús ha'éramo jepe iñermáno majór ha orekóramo jepe heta priviléhio kongregasiónpe. Mba'érape ikatu ja'e upéva? Pórke oñe'ẽvo umi ótro kristiánope he'i voi chupekuéra, Che ermanokuéra pohayhuetéva. Santiago noñeha'ãi va'ekue umi ótro opensa hag̃ua hese ha'e ndojavyiha voi. Upéva rangue ha'e he'i, Enterovéva ningo jajavy heta vése. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Santiago 3, 2, hermana Gladys. Gladys Sosa. Porque enterovéva niko jajavy heta vése. Oĩramo ndojavýiva oñe'ẽ jave, upéva hína peteĩ kuimba'e perfecto, ikatúva ipu'aka avei hete completoitére. Muy bien, gracias, hermana, y por ahí tiene lectura. Porandu he'i, según Santiago 3.2, mba'épa orreconoce va'ekue Santiago? Sí, Ismael. Apa oichauka porã jave mba'eichaitépa Santiago noñembotuichái ni ha'e jepe aja Jesús hermano. Porque ha'e upe texto ojelee va'ekue pe primeroite he'i, porque enterovéva ningo jajavy. Oichauka ha he'i chupekuéra, porque oñe'ẽvo umi otro cristiano-pe he'i voi chupekuéra, che hermano-kuéra, ajépa iñumilde ha oichauka mba'eichaitépa enterovete jajavyha ha ome'ẽ umi consejo hendaitépe chupekuéra. Exactamente, muy bien, Ismael. Ojapo iporandu upépe, mba'érepa ijetu'u jave upéva. Mba'érepa a veces. Sí, la familia Ramírez. Gracias, Irrito. Ha según comentamos haguéicha Ismael ajépa che gustaiterei ko párrafo ajépa, porque por ejemplo ajépa jahechaháicha ajépa Santiago ha'eva'ekue peteĩ incluso ha'eva'ekue Jesús hermano ha avei ha'eva'ekue peteĩ anciano ajépa ha ohechauka porãiterei ñandéve ajépa la iñumildetereiha ñanemokyre'ỹeterei ikatu hag̃uáicha ñainvestiga porã, jaestudia porã ha avei jakopia chugui ajépa iñejemplo ha upéi he'i ñandéve otra cosa más que siempre jajavýtanteha voi ajépa así que por más que sea sapy'ánte jajapo porãse ha sapy'ánte osẽ vai ñandéve ajépa así que upéva la ñantendéva ko párrafo-pe Irrito. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 14, por favor. Mba'épa ñaaprende? Ñanemandu'a va'erã enterovéva jajavyha. Ndovaléi ñantendeka ñane estudiántepe ñande jahasa chupe entéro mba'érepa ha núnka nañanderipytymo'ãiha. Mba'érepa? Pórke ñane estudiánte opensárõ ñande ndajajavyiha voi, ha'e opensáta núnka ndaikatumo'ãiha oiko Jehová oipotaháicha. Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñane estudiántepe ani hag̃ua opensa upéva? Ikatu ja'e chupe ñandéve avei sapy'ánte ijetu'uha jajapo hag̃ua la Biblia he'íva. Ha upéi ñamombe'u chupe mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ñane ñaneñe'ẽrendu hag̃ua chupe. Péicha jajapórõ ñane estudiánte opensáta si ikatutaha oservi Jehovápe. Mba'érepa ñarrekonose va'erã ñande avei jajavyha? Mba'érepa ñarrekonose va'erã? Hermano Humberto. Ha pe iñimportante avei ogueromandu'a ñandéve kóa ko parte, porque ñande ñame'ẽkue peteĩ estudio ha ñame'ẽrõ peteĩ pinta ñande perfecto ha ndajajavýi voi, ñamongyhyjéta la estudiante-kuérape. Mba'ére? En vez de que algo positivo la Ñandejára ñe'ẽ, oñepyrũta oñekompara ñanderehe. Ha upéicha rupive ndoprogresamo'ãi, porque oimo'ãta inclusive ipohyietei chupe, porque ha'e ndaikatúi ñandéicha. Péa peteĩ imagen ñañatende porãva'erã avei, porque ñande jaikuaa porã de que ñane imperfecto avei. Upeichaite. Muy bien, excelente. Oñemyesakã porãiterei. Ya moñe'ẽna el párrafo 15, por favor, jahechavéta otro punto más, ejemplo iporãva Santiago. Santiago oipuru va'ekue umi ehémplo opokóva la hénte korasõre. Jaikuaángo pe espíritu sánto oipytyvõ hague chupe upearã. Péro avei, tuicha oipytyvõne ra'e chupe opensávo umi ehémplo oipuru va'ekuére iñermáno majór Jesús. Umi ehémplo Santiago oipuru va'ekue ikártape ifásil va'ekue oñentende hag̃ua. Upévare umi hénte pya'e opilla va'ekue mba'épa ojapo va'erã. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Santiago capítulo 3, 2 al 6, Juancito, ha 10 al 12 ñame'ẽta Silviape ikatúramo. He'i, Pórke enterovéva ningo jajavy heta vése, oĩramo ndojavýiva oñe'ẽ jave. Upéva hína peteĩ kuimba'e perfékto ikatúva ipu'aka avei heta kompletoitére. Ñamoĩramo fréno umi kavaju jurúpe ojapo hag̃ua ñande jaipotáva. Ñande ikatu avei ñandepu'aka hete kompletoitére. Pemañamína, umi várko tuichaitereíramo jepe ha ogueraháramo jepe chupe pe yvytu oipeju hatãva, pe omaneháva oipuru peteĩ timón michĩmínteva ogueraha hag̃ua pe várko ha'e oipotaha gotyo. Upéicha avei ñande juru ha'e peteĩ párte michĩva oĩva ñande retépe, ha upéicharamo jepe oñemomba'eguasueterei peteĩ tatapirínte jepe ikatu ohapy'apaite peteĩ ka'aguasu ka'aguy guasu, ajépa? Ñande juru ningo ojogua avei tatápe. Ñande juru oĩva ñande retépe ningo henyhẽte inhustísiagui ha omongy'a ñande rete kompletoite. Péva ikatu ohundi peteĩ persóna rekove ha oporohundi pe henyháicha. Silvia de Ismaelpe ikatúramo 10 a 12. Peteĩ jurúguinte osẽ bendición ha maldición, che hermanokuéra, ko'ã mba'e ningo ndoikóiva'erã. Peteĩ ykua yvúgui ndaikatúi osẽ y he'ẽva ha iróva. Ajépa, che hermanokuéra, peteĩ higo máta ndaikatúi hi'a aceituna, térã peteĩ parral máta ndaikatúi hi'a higo. Ajépa, péicha avei ykua yvu he'ẽ jukývagui ndaikatúi osẽ y he'ẽva. Muy bien, gracias a los dos iporãiterei pende lectura. Porandu he'i mba'éicha mba'éichapa va'ekue umi ejemplo oipurúva Santiago. Mba'éicha va'ekuépa umi ejemplo. Sí, Sandra. Gracias, Víctor. Bueno, Santiago, vemos que oipuru va'ekue umi ejemplo opokóva la gente corazón. Jaikuaángo pe Espíritu Santo oipytyvõ hag̃ua chupe. Por ejemplo, cuando habló, hablaba de cosas, de ejemplos sencillos que la gente pudiera entender. En el caso del libro de Santiago, cuando habló de la lengua, decía que un timón puede dominar un barco que es muy grande, y sin embargo la lengua, que es un miembro tan pequeño, qué difícil de dominar que es. Entonces, es un ejemplo que la gente que lo escuchaba lo podía entender, la hacía pensar y ocupó y corazón. Pero ¿de dónde aprendía todas estas cosas? No solamente este Espíritu Santo el que tuvo Jaguachupé hacer ikatupyrúva en la enseñanza de Santiago, sino también umi ejemplo oipuruva'ekue mi hermano Jesús. Así que hacía, las explicaba las cosas de manera fácil y sencilla para que la gente la opilla, puae opilla, mba'épa ojapo va'erã. Upeichaite, Sandra. Muy bien. Así que ápe jahecha mba'éichapa Santiago oiporu ko'ã ejemplo. Ha oĩ jahecháta ñande mba'épa ñaaprende ha ñamoñe'ẽta umi texto jalee va'ekue ahí mba'éichapa jaikatu jaexplica. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo. Párrafo 16. Mba'épa ñaaprende? Jaipuru umi ehémplo ideprovéchova. Oikoitéramo la ñane ehémplo umi hénte ikatúta oñeimahina la ja'éva chupe. Ha'etéta voi ohechápava hína. Péicha, jajapóramo ihénte imandu'áta umi enseñánsa bíblica iñimportantevévare, Jesús ivale va'ekue oipuru hag̃ua la ehémplo. Ha la iñehemplokuéra siémpre oikoite va'ekue. Ha iñermáno Santiago osegi va'ekue avei iñehémplo. Ñaanalisamína ko'ág̃a peteĩva umi ehémplo Santiago oipuru va'ekue ha jahecháta mba'érepa la oikoite ra'e. Mba'érepa iñimportánte jaipuru umi ehémplo? Mba'érepa iñimportánte? Sí, hermana Ana Maldonado. Iñimportánte porque upéicharõ umi hénte ohendúva pe ehémplo ja'éva hína oñeimahináta ha'ete voi ku ohecháva hína. Plánta, por ejemplo, pe higo máta mba'éichapa ome'ẽ la fruta ha mba'éichapa ikatu ndikatumo'ãi oñekambia umi fruta ome'ẽva peteĩ máta. Ha upévare upéicha jajapóramo ikatuete oikoitéta porque ha'e Santiago ojekuaa voi pépe la ojeheja hague ogia chupe la el Espíritu Santo ojapo hag̃ua ko'ã mba'e. Pórke ha'e opensáne ra'e umi hénte ombo'évare. Ha ñande avei ñapensárã umi hénte ñambo'évare ikatu hag̃uáicha Jehovápe g̃uarã opu'ã ha ojapopaite avei la he'íva. Upeichaite, Ana. Muy bien. Cuando sí, hermano Jesús. Y cierto, ja, porque realmente tenemos todo preparado en la palabra de Dios para contestar, responder y enseñar. Qué lindo que lo sepamos usar. Ninguna persona se va a sentir mal cuando le leemos la Biblia y le decimos las comparaciones. La gente se da cuenta y lo acepta. Pero si nosotros se lo decimos derecho y té, a la persona va a ofenderla. Entonces, por eso qué lindo que usemos la palabra de Dios. Upeichaite, Jesús. Es el punto de que utilicemos la Biblia. Porque Jesús, perdón, Santiago oiporúkuri umi okompara umi ka'aguýre mba'éichapa sapy'aite peteĩ tatapiri ikatu omyendypaite peteĩ ka'aguy he'i ñande jurúre okompara. Entonces, cosas que directamente jahechukáva de la Biblia. Pero jahechamiemína otro ejemplo Santiago oiporu va'ekue, párrafo 17. Pe ehémplo oipuru va'ekue Santiago oikoite kuri. Mba'érepa ja'e upéva? Santiago oipota kuri umi ermáno oikuaa ojapo va'erãha la oleéva Ñandejára Ñe'ẽme. Péichamante ideprovéchota chupekuéra la oleéva. Ha upearã oipuru peteĩ ehémplo enterovéva ikatúva ontende. Ha'e oñe'ẽ peteĩ kuimba'e omañávare ijehe espéjope. Ko kuimba'e omaña ijehe ha ohecha tekotevẽha omoĩ porã álgo ipínta porãve hag̃ua. Péro mba'eve jey ndojapói, reieténgo upéicharõ ko kuimba'e omaña la espéjope. Ajépa? Ñande avei reiete jaleéta Ñandejára Ñe'ẽ jahecháramo tekotevẽha ñakambia peteĩ mba'e peteĩ mba'épe péro ndajajapói jey mba'eve. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Santiago 1, 22 al 25. Familia Rivero de Valentín. He'i péicha, Upéicharõ jepe, pejapókena Ñandejára Ñe'ẽ he'íva ha ani pehendúnte. Ha ani peheja penembotavy umi japu la hénte opensáva. Oĩramo ohendúnteva Ñandejára Ñe'ẽ ha ndojapóiva, ojogua peteĩ kuimba'e omañávape hováre peteĩ espéjope. Ha'e omaña ijehe pe espéjope, péro upéi oho ha ensegída hesaráima ipíntagui. Péro pe omañáva, péro pe omaña porãva Ñandejára léi perféktare ome'ẽma, ome'ẽva livertad ha ojapo, ha ojapo upépe he'íva, ndaha'éi peteĩ persóna ohendúnteva ha upéi hesaráimava. Upéicharõ ha'e ojapo hína Ñandejára rembiapo ha ovy'áta ojapóvo upéva. Muy bien, gracias Valentín. Porandu he'i mba'érepa oikoite pe ejemplo oiporu va'ekue Santiago. Mba'érepa oikoite. A ver si hermana Justina. Ah, eh, porque ya Samuel, pero pe távape ohecha Santiago mba'éichapa opensáhina mba'éichapa oscribi va'erã ajépa eh, oscribi kuri oñentende porã hag̃ua, fácil hag̃ua oñentende umi gente mba'épa oscribi, eh, opilla hag̃ua mba'e oscribi kuri upépe. Ha pe segunda parte katu ohechuka Mba'éichapa ajépa umi mitã ojapysaka porã hese la oscribi ha ontende porã hikuái. Péicha avei ñande jalee oñeína jaipuru ko'ã ejemplo ha ñantende porã avei la jaja'étava ha jaaplika porã ñande rapichakuérape. Upeichaite, Justina. Muy bien, muy bien. Sí, eh, familia Gosme. Ha pe texto jalee'akuépe jahecha porãiterei añetehápe pe ejemplo ifácilva oñentende, porque jaikuaa ñamañárõ tĩ espejo-pe ha ñasẽta ñaína ñañakãkarai porã, ñamoĩ porã ñande ao ha mba'e. Ha Ñandejára ñe'ẽ ojoguaiterei upéicha avei he'i jaleévo Ñandejára ñe'ẽ ha jajapóramo oho porãta ñandéve, péro jaleénteramo ha pe espéjope oñema'ẽháicha ha nopenái ijehe, ndovalemo'ãi ñandéve mba'everã. Upévare iñimportanteterei añetehápe ko ehémplo Santiago ome'ẽva ñandéve. Upeichaite, Eduardo. Muy bien, muy bien. Sí, familia Velázquez. Iporãiterei la enseñanza sencillo, mba'ériko porque oike ñane korasõme, ¿no es cierto? Algo tan sencillo que diariamente lo hacemos, ¿no es cierto? Miramos en el espejo. Y esto va a entrar en el corazón de las personas que estaba escuchando y tiene razón. ¿Por qué? Porque cada vez que miramos en el espejo vamos acordando lo que decía Santiago y qué quería enseñarnos. Y cuando leemos la escritura, y es como que estamos mirando en un espejo, entonces eso entraría en nuestro corazón. Ha amoite mi hermano kuéra ipykuépe avei oike ikorasõme kuéra ha ha'ekuéra oentende mba'épa la he'iséva chupe Santiago. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Pe ta'anga ochuka ñande pe párrafo 15 al 16, oñe'ẽva pe tatapiri, mba'épa ochuka ñande upépe? A ver si, hermano Jorge. Sí, allí la imagen se puede ver, por un lado, a Santiago escribiendo sobre el problema de la lengua, lo que puede hacer, y justo está mirando la cama, ¿no? Y utiliza lo que vio allí tan simplemente, y luego se ve cómo en la congregación, cuando se está leyendo la carta de Santiago, cala de tal forma, con tanta sencillez, que algunos ya están mirando la llamita allí, ¿no? De que está iluminando el lugar. Entonces, seguramente ese ejemplo le resultó muy fácil de entender lo que Santiago quiso decir. Exactamente, exactamente. En primer lugar, ha'e opensa, ajépa mba'éichapa oescribíta, ikatu hag̃uáicha opoko mi hermano corazõre, ha péicha ha'e upéi oescribi, ajépa, muy bien, excelente. Jahechamimína el párrafo 18 ochukáta ñande tres puntos iñimportánteva ñande jajapo'arã. Jaipuru jave umi ejemplo jakopiakuaa Santiágope ha jajapo ko'ã mbohapy mba'e. Primero, pe ejemplo jaipurúva ñanepytyvõ va'erã hesakã porãve hag̃ua la ñambo'eséva. Dos, ifásil va'erã oñentende hag̃ua. Ha tres, jaexplika va'erã mba'épa la ñambo'eséva pe ejemplo rupive. Ndajaikuaáiramo mba'e ejemplo-pa jaipurúta ikatu jaheka pe Índice de las Publicaciones Watch Tower-pe oĩva español-pe. Upépe oĩ peteĩ parte hérava Ejemplos. Ko parte-pe jatopáta heta ejemplo oikotéva. Anínte ñanderesarái umi ejemplo ñanepytyvõ va'erãha ñambo'e hag̃ua umi mba'e iñimportantevévante. Porque jaipurúramo hetaiterei ejemplo umi ñanerendúva ojesareapatáma, ñande ningo jaipota oiko ñandehegui peteĩ mbo'ehára katupyry. Pero ndaha'éi umi hénte ñanembo'e hag̃ua sino ñaipytyvõ hag̃ua hetave héntepe oservi hag̃ua Jehovápe. Mba'épa umi mbohapy mba'e jarekova'erã en cuenta jaiporúta jave umi ejemplo? Hermana Rosa. El primero, pe ejemplo jaiporúva ñanepytyvõva'erã hesakã porãve hag̃ua la ñambo'éva. Muy bien. Ñambo'eséva. Ñambo'e. Muy bien, excelente. Ha mokõiha, sí, hermana Irene. Y también con lo que las personas se puedan identificar fácilmente, que sea sencillo, de la vida real, tampoco tiene que ser tan extenso, tan largo que en vez de aclarar la situación, la oscurezca, por decirlo así, ¿no? Por eso tienen que ser sencillos, claros. Muy bien, y fácil, van a excelente. Ha mbohapyha, el tercero. Hermano Jorge. Claro, digamos que la lección que declara, o sea, ¿por qué estamos usando esta ilustración? Si no aporta a algo que estamos enseñando, es como que estamos perdiendo el tiempo, no logramos el objetivo. Muy bien, Jorge. Ahora, si nosotros nos encontramos, no mba'éichapa jajapóta, por ejemplo, ¿qué tenemos que hacer? Mba'épa jajapova'erã? Mba'e ikatu jaheka? Vamos. Queremos utilizar algunos ejemplos, pero no sabemos. ¿Qué nos da el esclavo? ¿Sí, familia Maldonado? Ha upevarã ome'ẽ ñandéve pe índice de la publicación ikatu hag̃uáicha jaheka upépe umi ejemplo. Porque ko'ãva ejemplo omoĩva ñandéve ombo'e porãiterei. Ha jajapóramo upéicha he'i jatopáta umi ikatúva omomýi la héntepe ha oreko celo ohechauka hag̃ua ohayhu hag̃ua Jehovápe. Exactamente, y justamente que la ñande jaipotáva, ajépa, que la gente ontende, Mari. No, no levanté la mano. Ah, perdón. Muy bien, ñamoñe'ẽta el último párrafo entonces. Santiago oreko va'ekue peteĩ ermáno majór perfékto ha okakuaa va'ekue hendive. Ñande ndajarekói upe priviléhio, péro si jaservi Jehovápe ha jareko hetaiterei ermáno ha ermána. Péva peteĩ priviléhionte avei. Mba'éichapa jahechakuaáta jahayhuha ñane ermanokuérape? Jajehe'ávo hesekuéra, ñaaprendévo chuguikuéra ha japredika ha ñaporombo'évo hendivekuéra. Ñañeha'ãramo jaiko, ñapensa ha ñaporombo'e Santiágoicha, ñamomba'eguasúta Jehovápe. Péicha umi hénte ipy'aporãva oñemoag̃uiséta avei ñande Túa yvagapegua Jehováre. Muy bien, gracias Mario iporãiterei nde lectura, excelente. Porandu he'i, Mba'éichapa jahechaukáta jahayhuha ñane ermanokuérape? ¿Cómo podemos demostrar que amamos a nuestros hermanos? Sería. Hermano Humberto. Ha realmente hi'utileterei ñande kóa ko artículo kuri porque ohechaka de manera práctica ha espiritualmente mba'éichapa ikatu jajapo péva. Jahecha mba'éichapa jajekuidava'erã, jajehecha, jajehe'ava'erã hesekuéra, estar unido, mezclado, pero mba'e plano-pe. He'iháicha ñaaprende espiritualmente jahechaka hendiekuéra ñande mborayhu ha ñasẽ japredika junto. O sea que en el plano espiritual jajepreocupa la ñane hermanokuéra ha en el plano físico oreko jave algún problema. O sea que péa justamente la mborayhu ikatúva ñande jahechaka. Upeichaite. Muy bien. Ko'ã ejemplo oiporúva Santiago ñanembo'e ñandéve. Sí, hermano Jesús. Sí, es cierto, ja, porque realmente tenemos que pensar primero, como dice Santiago, cómo es el hermano, cómo es la hermana, cuál es el problema, la circunstancia, la situación, y de qué vamos a hablar, porque si no entendemos a la persona con sus sentimientos, lo que le está pasando, la circunstancia, ¿Y de qué manera lo vamos a ayudar entonces? Tenemos que buscar información, saber cómo animarlo, cómo mostrarle realmente las cosas bíblicas, porque eso lo va a animar, no a criticarlo, no a hacerle preguntas que no corresponde, por ahí lo ponemos en apuro. Tenemos que ser muy perspicaz para tratar con los hermanos cosas delicadas. Muy bien, Jesús. Ha un punto avei ochukáva Santiago, que Jehová ochuka ñande enterovépe pe mborayhu. Jatrata mborayhúpe enterovéa. Porque ñande jaikuaáke Jehová mba'eha hína umi ovecha, todos los estudiantes, la oikéva, entonces ha'ekuéra oikuaa, ajépa. Muy bien. Excelente pene comentario. Por ejemplo, ñande ko'ã mbohapy porandu, mba'éichapa ñarrepondéta. He'i, primero he'i, mba'érepa ñane humilde va'erã. ¿Por qué debemos ser humildes? Hermana Ana Maldonado. Porque upéicharamo jarekóramo péa pe cualidad iñimportánteva que Jehová oipota jareko, upéicharamo ñande ñahendúta chupe voi ha jahejáta ñandeguia ijespíritu santo ha jajapopaite ha'e oipotaháicha ha ndaha'éi ñande jaipotaháicha. Upeichaite, Ana. Muy bien. Sí, Juancito. Sí, y también como lo vemos en el párrafo 6, de que los sacerdotes principales no reaccionaron igual que Santiago, porque él fue humilde. Él cuando tuvo enfrente las pruebas innegables de que él era el hijo de, que Jesús era el Hijo de Dios, las aceptó con humildad. Sin embargo, en lugar de reconocer los sacerdotes que Jesús era el representante de Jehová, intentaron matarlo a Jesús como a Lázaro. Entonces vemos que el orgullo de estos líderes religiosos lo llevaron a rechazar al Mesías. Muy bien, Juan. Iporãiterei ne comentario avei. Pe mokõiha he'i mba'érepa umi mba'e ñambo'éva, ñambo'e jave ifácil va'erã oñentende hag̃ua. Sí, Máximo. Debemos enseñar de forma sencilla, porque si nosotros damos un testimonio muy largo o con palabras complicadas, por ahí que nuestro testimonio haya sido bueno, pero la persona no haya entendido nada. Así que debemos usar palabras fáciles y puntuales. Muy bien, Máximo. Excelente. Ontende hag̃ua hesakã porã hag̃ua chupekuéra. Ajépa, excelente. Mbohapyha he'i mba'érepa jaiporuva'erã umi ejemplo ideprovéchova. Hermano Mario. Porque de esta manera estamos ayudando a nuestros estudiantes a que entienda mejor lo que queremos enseñarle. Quizás estamos enseñándole parte de la Biblia que Jesús dijo debe amar a tu prójimo, perdonarlo, y el estudiante dice, no, pero yo a este no se lo voy a perdonar nunca, ¿no? Entonces, qué bueno, por ejemplo, el ejemplo de, que escribía Santiago, del hombre que se mira en el espejo y ve que está despeinado y no se peina, se va, no se peina y se va igual, sale a la calle, ¿para qué se miró en el espejo? Entonces, si estamos estudiando en la Biblia y vemos los consejos y no los ponemos en práctica, ¿de qué nos sirve? ¿Eh? Aplicando entonces estos ejemplos, ellos van a entender mejor qué es lo que Jehová quiere de nosotros. Upeichaite, Mario. Muy bien. Ha importante avei que ñande avei jajépa Jehová ohecha que somos imperfectos y ajá, no, ñandehegui, si tenemos que cambiar, debemos cambiar en estos puntos que hace poco también estudiamos en la atalaya, que ahora es el momento si tenemos que cambiar, decían. Entonces, es muy, muy lindo, ¿no? Como comentaban ustedes, es muy de provecho ñande un artículo yo. Muy bien, queridos hermanos, muchísimas gracias por su comentario, por su preparación. Excelente el comentario, ¿eh? Ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko arapegua, japurahéita ñandivepa ñande purahéi ryru número 114. Ipyendáva Santiago 5.8, ñane pacienciakena. Ha pe ñane hermano Daniel Quiroga omohu'ãta ñande ñembo'épe ikatúramo. Bye. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru marangatu, ore Ru tuichaitéva, nde réra añoite rombotuicha. Roagradeceterei Jehová ko reunión iporãitereíva, porque ko esta mañana jarrecibi heta guía ha consejo ñanepytyvõtava ñamotenonde hag̃ua espiritualmente, jacuida hag̃ua ñande salud física ha espiritual. Ndéve Jehová roagradece porque ndaipóri otro ndéicha ohechaukáva, ome'ẽva oréve mborayhu tete ha rojapo va'ekue tekotevẽva guive oresalva hag̃ua. Péicha nde reme'ẽ oportunidad umi iñerendúvape oikove hag̃ua opa árare. Gracias Jehová porque Jesús sacrificio mediante jajelibráta pecado ha ñemanógui ha ndajasufrimo'ãvéima ñande edad rupi jahávo. Roagradece ndéve ko esperanza ijojaha'ỹva. Jehová ehechamína ha ebendecimi pe esfuerzo ojapóva entéro hermano oĩva congregación Roseiro Guaraníme, okumpli hag̃ua ne rembipota, oservi hag̃ua oñondive py'aguapýpe peteĩ familia-icha. Ebendecimi umi amigokuéra ipy'aporãva, ohendúva, omañáva respetuosamente ko reunión. Cada uno ñande rógape guive, pero unido por una misma fe ha esperanza. Péicha roguerohory ndéve, ore Ru Jehová, ha nde Ra'y rehayhuetéva, Jesucristo. Jehová siempre rojerure asy ne ayuda ha Espíritu Santo, porque ñanemombarete rosegi hag̃ua adelante a pesar de los problemas oĩva ko mundo añáme. Vy'ápe ro'e aguyje Jehová ha rojerure opa mba'e pende Ra'y Jesucristo rupive. Amén. Gracias, hermano Daniel, con de conferencia, mi oración avei, excelente. Muchas gracias. Gracias, hermano. Muchas gracias. Gracias a todos, hermano. Muchísimas gracias por la invitación. Gracias, hermano, por la hermosa conferencia. Gracias, hermano, también por haberla acompañado. Ah, acá está María José. Sí. Muchas gracias, hermana. Hola. Por acompañar a Daniel. Muchas gracias, Daniel, con tu esposa. Si se quieren quedar a comer, ndaipóri problema. Bueno, bueno, vamos anotando, ¿eh? Ya tengo para ir a varios lados. Ay, qué terrible. Ya pronto nos vamos a juntar de vuelta. Si Dios quiere.